Chwng tini party IPFT ni wngwi kaisa press meet ma khlaimani, koyekta agenda no twiwi. Aro chini IPFT ni torof theke ani logi tongo chini IPFT ni General Secretary official, chini borom gwnang MLA Prashanto Debbarma, tai yagra bwkhak tongo chini MLA Sindhu Kumar Jamatia, tai ani yang bwkhak tongo chini Mandai ni MLA, chini borom gwnang Dhirendra Debbarma, tai chini party ni Senior Vice President, chini borom gwnang KK Jamatia, tai chini yang party ni AGS, chini Prem Sadhan Jamatia, Prem Sadhan Tripura, tai chini yang yagra bwkhak tongo IMW ni chini borom gwnang Vice President, chini takhuk Tarun Debbarma. Chwng tini oro press meet o ma achukmani koyekta agenda twi. Ek number agenda hwnkhe norok nukkhna, nono media ni bisingtwi chini party IPFT ni khoroksa Raima Valley ni sitting MLA Dhananjay Tripura, bo miya 14 tarik October 2022 chini party president ni thani bo bini resignation yaphar paikha. Aboni sate sate chwng social media twi nukha, nwng media twi bo nukha, bo bini MLA seat bo speaker ni thani thangwi resign rwkha. Hwnkhe obono twiwi chini party o chwng salaimani bisingtwi chwng obono kaisa decision o thangkha. Karon jehetu bo chini party ni ticket manwi khoroksa sitting MLA, bini MLA seat je tabuk tenure je paiya sini, chini anti party activities, norok nukkhna bo Motha o thangwi join khaimani, anti party activities ni bagwi bono chwng chini bini against o chwng anti defection law, 10 schedule ni anti defection law o speaker ni thani chwng bono complain khainai. Hwnkhe abo kaisa chini siddhanto. Hwnkhe tei kaisa point hwnkhe tabuk jeta burning issue, chini Kokborok Roman script no twi chini state o burning issue wng tonglaio. Kokborok no 8th schedule danani bagwi, Roman script ni bisingtwi 8th schedule dana bagwi chwng chini regional party khainai rok 50 years wngkha chwng kamani, movement khaimani. Hwnkhe bo tabuk obono bo chwng IPFT jephuru achaikha 2009 o, aphuru ni simi no obono chwng movement khai phaio. Je chini Tipraland to core demand tono tongo, Tipraland ni movement ni sate sate o Kokborok no 8th schedule o ma danai, abo haino chini demand, chwng demand khai phaio. Hwnkhe with Roman script, Roman script ni bisingtwi chini Kokborok no 8th schedule ma danai. Hwnkhe obono twi chwng siddhanto nalaikha chini tini party ni top level achuklaimani bisingtwi obono siddhanto wngkha. Chwng idaning no, recently no, chwng chini state ni je Chief Minister, bini thani chwng kaisa memorandum submit khainai, chini party ni delegate, char panch jona delegate thangwi, chini minister, MLA soho, chini party ni leader soho thangwi, obono twi chwng kaisa deputation rwnai. Hwnkhe oboni sate sate kaisa tini chini Tiprasa ni bagwi khub kaham khobor chwng mankha, norok sai mankha na je thanai 23 August 2022 chini IPFT ni wngwi Jantar Mantar o salsani sitting demonstration khaikha. Aboni sate sate chwng chini je IPFT ni je demand, je core demand Tipraland no twiwi chwng Home Minister tei Prime Minister no chini memorandum submit khaijak tongo. Abo norok social media, media tini bwskango nukha. Abono base khaiwi no chini je thanai 23 tarik August, aro je chini Charter of Demand to, chini Tipraland demand ek number tono tongo. Aboni bade bo je chini tai chikon chikon demand tongmani. Chwng jotono sai mano, chini je Tipraland ni demand abo long term demand. Chwng tini demand khaikha, tini no maya, amo haiya. Hwnkhe aboni sate sate jeta 125 amendment, jeta TTC, abo chini demand o tongo dui number o. Tin number o tongo chini commission, high level modality committee khanani. Hwnkhe char number o tongmani chini Roman script no Kokborok Roman script bai khe 8th schedule danani bagwi chini kaisa demand tongmani. Hwnkhe o demand tabuk priority rijagwi je chwng thanai 23 tarikh o jeta wngkha Home Ministry ni thani Tei Prime Minister ni thani chwng memorandum rwmani mule borok chwngno response rohorkha, je Home Ministry ni hoi tei response rohorkha, borok o je tabuk char number je demand tongmani, chini pasta demand tongmani, tei kaisa hwnkhe, chini je backlog quota tongmani abono dati dati khe recruitment khainani bagwi chini demand tongmani. O pasta demand ni bisingo char number demand jeta Kokborok no eighth schedule o ma danai Roman script bai khe. Hwnkhe chini o je demand no borok priority rwui chwngno borok response rohorkha. Omo tabuk Home Ministry o, Home Ministry ni je culture, linguistic department o omo tabuk under consideration o tongo hwnwi borok chwngno chithi rohorkha. Hwnkhe abo belai khe chini bagwi kwpal kaham ni kok. Hwnkhe kisa pore khna. Omo photo bui borok abo khaitong pore nuknai ta. Hwnkhe obo chini bagwi kwpal kaham ni kok. Hwnkhe abono chwng tabuk chini o Kokborok no, Kokborok Roman script, obono Roman script bai khe eighth schedule dana bagwi chwng je dirgo din romwi chwng andolon khai tongmani, abo tabuk muk thangnani thangwi tongo hwnwi chwng mane romwi nai mano. Hwnkhe obono twi chwng chini state government o bo jeta Kokborok to eighth schedule o dajaknai. Oboni sathe sathe tei onnanno 22 ta, tabuk to chini obo jeta national language 22 ta khaijak tongo. Oboni sathe sathe kwbangma regional language rok bo demand khai tongo, jemon chini Kokborok demand khai tongma hai borok bo demand khai tongo. Aboni bisingo chini Kokborok bo kaisa eighth schedule dana bagwi borok under consideration. Hwnkhe chwng tabuk chini state government no tabuk chief minister ni thani chwng obono chwng deputation bo sanai je Kokborok no eighth schedule danai, kintu chwng Roman script bai dana wngthung, abo chini demand tongnai. Hwnkhe tei kaisa point hwnkhe jeta tabuk chini tini chini party ni top level hai chini bagwi belai khe positive. Hwnkhe chwng twrwk twrwk khai haino hai teisa IPFT agini je form o tongmani, a form o phainani bagwi chwng chaitoklai tonglaio. Tai chini diro bisas tongo je Tipraland ni andolon twi se IPFT je kamani, obo haino hai chwng teisa chini agini form o chwng come back khaiphinai hinwi chini dirgo asa, diro bisas tongo. Hwnkhe chini party ni je activities, joining program wngnai, hwnkhe omo hai khe sara Tripura o chwng sara manwi tongo, jara chwngno Tipraland sanliya hwnwi ba chini party no hamjakya, party no yakarwi thanai rok, borok hai hwnkhe come back khainani bagwi chwng bai jogajog na tongo. Tei Biswaketu MLA seat yakarwi thangkha, bo 29 tarikh o ta yakar thango. Jephuru bo yakarwi thangkha, aboni kisu din pore hwnkhe no chini party torof theke chini sir NC bo bini against o anti party activities khaimani tai 10th schedule anti defection law a jaga chwng complain khaikha speaker ni thani. Hwnkhe bo tabuk bini MLA seat to kharis wngkha, norok to saimankha no. Hwnkhe amo hai khe tabuk chini tabuk thanai je Dhananjay Tripura MLA, Raima MLA ni, bini against o bo chwng omo kheno action nanai je chini party ni against o samung khaimani bagwi. Oto jodi khoroksa jodi bo bini sechai babe, ichhakrito babe bo jodi bini MLA seat yakarwi thang khe, abo to ang phano ba speaker phano bo ma yachaknai no. Bini sechai je bo wngla thangmani, mane resignation thini. Hwnkhe a jaga to bo yachagwi mano, kintu chini torof theke chwng obono complain khaikha je bo chini party ni against o thangkha, bo chini party ni against o bini activities bagwi bono chwng o anti defection law, abo kaisa law tongo, 10th schedule, abo chwng ko abono file khainai. Hwnkhe baksa salai IPFT rok Tipraland se sanliya, aboni hinwi. Kintu chwng a kokno omo hai khe torna muchungo, IPFT Tipraland sanliya aboni proman bahai rwi da man, Tiprasa rwi da man, rwi maya. Norok nugwi tongo, chwng BJP bai hapang khaui allied organization tong, allied ko sorkar khalai tong twi. Every year, norok nugwi tongo, 2018 sorkar phaimani pore bo, 2018 bo thangwi Delhi o thangwi movement khaikha. Hwnkhe kisudin swkang je thanai je 23 August, aphuru bo norok nugwi tongo je chini minister, cabinet minister, tai chini MLA rok Delhi ni Jantar Mantar o thangwi Tipraland ni bagwi awaj tisamani, memorandum submit khai tongmani. Hwnkhe onek borok sao je Tipraland IPFT sanliya. Chwng obono sana muchungo. Chini je jagao chwng tabuk tongkho, IPFT ni je demand Tipraland no twi chwng tabuk tongkho. Hwnkhe IPFT achaimani se Tipraland no twi hwnkhe chwng je chini je leaders o jaga phainai rok, MLA phano wngthung, minister phano wngthung, borok chini bororokno Tipraland mayasak chwng IPFT khaino chwng andolon khaithani hwnwi swmai tang rwjak. Kintu chini o je Tipraland maya sini, bo MLA wngkha, oro phai MLA wngkha, ticket mankha, kintu chwngno betrayal khaiwi bo yakarwi thangmani, bini against o chwng obviously abono bo job ma rwnai. Karon, karon ang norok ta kisa sana muchungo, chini je IPFT party, Tiprasa rokni je IPFT party, omo wngkha onnanno political party hai. Onnanno political party romni tabo Congress ba nini BJP ba CPM. Tini o dol hamliya kha taisa dol bakhlai lai. Kintu chini IPFT to chwng to kaisa songram khaiwi chini bororokno safe security rwnani 12 lokho Tiprasa, 12-13 lokho Tiprasano Tipraland mani bisingtwi chwng phiyoknani hwnwi andolon khai swmai tanglai nongkhormani. Hinkhe o jaga o chwng bai chwng jodi betrayal wngwi, tini o party o jaga borok kwrwi kha ba borok kom wngkha hwnwi ta kaisa party nongkhorwi thani amo haiya. Haikhe to chwng national party ni khlai tongma wngkha bwle. Abono IPFT ni andolon wngkha, kaisa wngkha chwng political, tei kaisa wngkha chini existence bagwi chwng lorai. Hinkhe chwng existence bagwi je lorai khaimani obo chwng achieve da khaimankha maya kho, tabuk ongoing process o tongo. Hinkhe chwng je Tipraland 14 bosor romwi je Tipraland ni andolon khai phaimani chini borok salaio, IPFT ni kichu khaimale hwnwi. Kintu chwng nukha IPFT ni andolon ni pholeno tabuk chini je Tiprasa ni bisingo jeta change wng tongmani, poriborton wng tongmani chwng nukha. Abo kebo oswikar khai manglak. Kono political leader, kono intellectual, abo oswikar khai manglak. Chwng nugwi tongmani onek changes chini borokni bisingo. Agi tamo tongmani, tabuk tamo wngkha chini borokni bisingo. Chwng ek somoy omo hai wngkha, chini kokno sanani bagwi, chini dophani kokno sana bagwi chwng huijagwi puila ma salai. Kintu tabuk dogan besaro phano wngthung, cha dogano phano wngthung, nini field o jekono any jagao thang, tabuk chwng boi nini separate state ba nini movement khaimani onek bosor long andolon khaikha. Jemon tabuk Telangana, borok 1959 ni simi borok separate state ba andolon khaimani, buphuru mankha 2014. Long, long, mane long journey bongni. Chwng bwswk khaikha IPFT 14 bosor siku. Hwnkhe 14 bosor bai tabuk je chini kisa misa achievement wngkha. Tabuk romni, 2018 jokhon ta IPFT BJP sorkar phaikha, aphuru already logi logi no 2018 o no 125 TTC ni bagwi bill pass khai rohorkha. High Power Modality Committee aboni bill pass khai rohorkha. Hwnkhe chwng aboni poito nasing manlailiya, chini Tiprasa rok bwkha bara. Tar mane borok tai wngliya, amo haino uansuk khibilaikha. Abono ang bono sana muchungo chini Tiprasa rok belai bwkha bara, mane kaisa jaga chwng tikhlai maya. Tamo hwnwi bagwi hwnmale oro, oro, oro tongkhe oro da wngno. Kintu chwng longevity, chwng chini safe security, chwng permanent solution phano hwndi, Tipraland phano hwndi, chini IPFT ni demand to Tipraland, chwng IPFT rok swmai tangjak, jotodin porjonto o je solution Tipraland wngya sak movement khai thanai. Borok tongthung kwrwithung, tabuk chini IPFT ni jothesto songothon tongkho, je Tipraland andolon khai thanai bagwi jothesto songothon tongkho. Romni chwng vote bachawi pass wngya wngwi mano, public chini logi kwrwi wngwi mano, kintu chini favor o ek somoi phaiphina abo chini confident tongo. Chini activity, chini andolon ni bisingtwi abo chini fully chwng confident tongo. Ang thaiching saka, Nok hamliya. IPFT, IPFT wngkha omo hai songothon, jeta oro tini Sarensi tini boyos wngkha, bo bura wngkha ba choliya, bini saisto choliya. Kintu NC kwrwi wngkhaino o IPFT kwrwi thanai amo haiya. NC ni pore bini porborti phainai. Tangwi bagwi himale omo chini existence ni bagwi movement omo khajak. Ang khajing saka, IPFT ni already bebak tongo. Bini foundation tongo, sob kisu tongo. Recognition, bini ideology, gothon tontro, ain bebak tongo. Omo kuno khoroksa bektitoni omo party ya. Omo wngkha dophani, dophani muktini bagwi kaisa songothon. Hwnkhe bo je samani, tabuk IPFT guardian kwrwi kha. Chini NC sa tabuk kwthang tong bwle. IPFT ni je founder, Tipraland je founder, chini je Tiprasani bagwi bo tabuk sori chajaliya, uansuk maliya, kok tangbo sai maliya. Kintu bo ek somoyo think tanker hwn Tiprasani bagwi hinjago. Alangkha borok bwle, alangkha hinjaknani think tanker, ha? Kintu bo jama khe samani, bo bini under o tongwi, bini ticket manwi, bo jaga MLA wng thangkha, kintu ama khe samani ang abono deny khaio. Bo bini against o chini NC sir ni ba IPFT ni against o ama khe salangmani. Je jaga nogo tongwi chai nwngwi thangkha, o jaga ok pungwi, o jaga no nwng thana phuru lathi ri kwlangkha. Abo hwnkhe abo kuno adorshoban bekti ba kuno leader ni abo kok ya. Hwnkhe bo abo tabuk o party ni yakarwi thangnani phuru da kokno sa. Bo abo nai kwthang kok saimaya. Ang bono proshno khaikela. Bo to 2018 ni simi, 2018 ni simi MLA wngkha. 2018 ni simi bo assembly o kok saka. Bo tini party nongkhorwi thangnani phuru a kok saka bahai khe wngnaisa. Hwnkhe bo 2018 tongo, 19, 20 o, 21 o bo a kok saimaya da. Bo kok saimaya da. Hwnkhe abo hwnkhe naidi khnadi. Chwng je jaga tongo, abono thaisa thaisa hamya sai thanangnai bwle. Tai tamo sanai tongba. Bwkrang barani kakta. Hwnkhe abo hwnkhe joto borokno buchio. Dhananjay Debbarma, Dhananjay Tripura MLA. Boni bahai bini character boni sala Tripura borok jotono sai mano, abo chwng sana thangya. Hwnkhe bo sanai no abo NC Debbarma hamya sai thanai no, IPFT no hamya sanai no. Karon bo oro nongkhor thanani swkang thaisa to hamya ma sanai. IPFT ni andolon Tipraland. O jaga o bibhinno leader phaikha, thangkha, thanglaikha. Kintu tabukbo IPFT jaga no bachai tongo. Norok nukha na IPFT ni hoite engko bias wngwi nini TSP kagwi thangkha, Tipra ha kagwi thangkha, tabuk Balaram sa kagwi thangkha. Kintu IPFT jaga no tongkho na bwle. Ha? Bini demand no twi jaga no tongkho. Jara nini IPFT no hamya hwnwi kok sawi silchawi kagwi thanai rok, bono nwng swng, norok swngnai di, norok tamo phaikha, ba norokni eko phunuk di hindi, nokni je achievement tamo phunuk di hindi. Abo norok swng swngya bwle. Kintu IPFT le 14 bosor andolono